Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Еилаҳкаап уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Ҵыԥх уажәааны афымцалашара графикла иҳауан. Иарбан усурақәоу имҩаԥысуа Аԥсны афымцалашара аҭагылазаашьа аиӷьтәразы? Аџьынџьтәылатә еибашьраан Владислав Арӡынба ирезиденциа ахьыҟаз Гәдоуҭа ақалақь аҿы игылоу аҩны амузеи алырхуеит. 47 шықәса ҵит аԥсуа телехәаԥшра аԥҵоижьҭеи. Ирацәоуп ари арыцхә иадҳәалоу ҳҭыжьымҭаҿы ҳаззааҭгыло адныҳәаларақәа. Ҵыԥх уажәааны афымцалашара графикла иҳауан, сынтәа уи ҳзацәцама? Иарбан усурақәоу имҩаԥысуа Аԥсны афымцалашара аҭагылазаашьа аиӷьтәразы? Атема ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Лаура Қаԥшьԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа ҷыда. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәылаҟны аенергетика аҭагылазаашьа акырӡа иуадаҩын. Ҷуаратәи аӡеизакырҭаҿы аӡаҩаӡара иахьагхоз иахҟьаны Аԥсны зегьы аамҭа-аамҭала акәын алашара шроуаз. Аӡеизакырҭаҟны афымцамч ахархәара ахьеиҳахоз иахҟьаны аӡаҩаӡара иагхон. Убасала аӡеизакырҭа акритикатә рбагақәа рышҟа иласкьахьан. Сынтәа афымца аҭагылазаашьа аиӷьтәра иазырхоу аусурақәа хацыркын акәхап. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, сынтәатәи аӡын азыҳәан дефицит ӷәӷәак ҟалаӡом. Иахьатәи аамҭазы Џьуаратәи аӡеизакырҭаҿы аӡаҩаӡара 60 метра рыла еиҳауп ҵыԥх аасҭа. Уи иабзоурахеит заа инагӡаз аусқәа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала ҳареспублика Урыстәылатәи афымца лашара аанахәеит уахынлеи аԥсшьарабжқәеи рзы еиҳа хәмарианы. Ари аҩыза аӡбамҭа Џьуаратәи аӡеизакырҭаҿы аӡы азымхара апроблема аҟамлара иазырхоуп. Урыстәылатәи афымца лашара ҳауеит Амшын Еиқәа афымцамч ахарџьала. Аҳәынҭқарра Ахада идҵа инақәыршәаны, нанҳәамза инаркны, ҳарҭ ҳаҿуп Урыстәылантәи акоммерциатә афымцамч апериток ҳәа изыхьӡу аахәара. Уи ҵакыс иаман Егрытәи аӡы иҳамоу аиқәырхара иҳазҭалаз аҭагалантәи аӡынтәи аамҭазы ҳәа. Уи иахьа иҳалнаршеит, ҳазҭалаз амза аԥҵара аказы. 36 метра инареиҳаны уи Егрытәи аӡҭарҭаҿы иҳамоу аӡы ауровень аиқәырхара ҵыԥхтәи ашықәс аҵкьыс. Убри зегьы ҳара иаҳнаҭоит иахьа алшара, аамҭалатәи алашаратә арцәарақәа иҳамаз сынтәа рыҟамҵара. Насгьы иара убас иазгәасҭар сҭахын, ҵыԥхтәи амза аԥҵара инаркны 4 сааҭк инҭагӡаны аамҭалатәи афымцамч арцәарақәа ҳаман. Сынтәа урҭ ишыжәбо еиԥш, ҳрыламгаӡац, ҳарылагап ҳәа ҳгәы иҭаӡам, уи азы алшара ҳаур. В прошлом году в это время водохранилище было пустое. То есть КЭС работала только на притоке, и никакого резерва в водохранилище не было. А в этом году уровень, сегодня уровень 472,5, то есть на 60 метров больше, чем в прошлом году. И у нас запас водохранилища на сегодняшний день составляет около 400 миллионов киловатт-часов. Исходя из очень тяжёлой ситуации в прошлом году, мы разработали план и доложили президенту. И по его распоряжению Черноморэнерго начала закупать электроэнергию уже с августа месяца, в выходные дни, когда электроэнергия значительно дешевле в России. И, естественно, уменьшилась доля Абхазии в выработке Ингури-ГЭС и, соответственно, грузинская сторона, Министерство экономики, государственная электросистема, принял очень действующие меры, чтобы соблюдать 60 на 40, и уже в августе месяце были запущены и включены в сеть тепловые блоки, работающие на газе. И вот все эти совместные действия, совместные усилия дали возможность сохранить тот высокий уровень, который сегодня у нас есть. Абасала, ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа афымца лашаразы адефицит ҟалаӡом. Уи иаанаго аамҭа-аамҭалатәи аграфик аларгалаӡом. Џьара машәырк, мамзаргьы ремонттә усурақәак мҩаԥырымгозар, еиԥҟьарада алашара ыҟазаауеит. Иҳаҩсыз ашықәсқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, уажәааны афымца лашара апроблема шьақәгылахьан ареспубликаҿы. До конца декабря, по сегодняшним данным, не намечается введение таких существенных ограничений. Совсем точно рассчитать и потребление, и приток, и это приблизительно, так как мы не знаем, какая будет зима. Холодная зима, потребление, естественно, больше и меньше воды. Чуть потеплее, больше воды и меньше потребления. Ну, в целом, этот год мы пройдём нормально. Иара убас иазгәаҭатәуп ҳтәылаҟны активла ишцо аԥхьаӡага ҿыцқәа рықәыргылара апроцесс. Уи инаҷыданы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа иааиԥмырҟьаӡакәа ҳтәыла ахы аҵыхәа имҩаԥыргоит аремонттә усурақәа. Абарҭ зегьы ирылҵшәоуп иахьатәи аамҭазы афымцалашаразы акризис аҟамзаара. Сравнительно с 22-м годом на сегодняшний день потребление Абхазии снизилось на 500 миллионов киловатт-часов. Но в то же время эта цифра в любом случае не покрывает весь дефицит. На сегодняшний день сложившийся дефицит по году является 700 миллионов киловатт-часов. Это та электроэнергия, та генерация, которой нам не хватает для обеспечения республики по году. Вот. Значит, все прекрасно помнят, с какими трудностями и проблемами мы столкнулись в прошлом году, какие глубокие были отключения, насколько это было сильно и больно ударило как по экономике нашей республики, так и по населению. Вот. Значит, в связи с этим по поручению Бадра Зурабовича Гунба с августа месяца Черноморэнерго, заключив договор с Интер РАО, начал осуществлять поставки электроэнергии, то есть перетока со стороны Российской Федерации, для того, чтобы поддержать уровень воды в водохранилище. В этом месяце дополнительно 30 миллионов киловатт-часов, в декабре месяце 70 миллионов киловатт-часов. Чтобы было понимание, в среднем это Черноморэнерго обходится, ну, порядка 550-600 миллионов рублей обходится организация и оплата этого перетока. Все средства, исключительно средства наши, Черноморэнерго, которые были саккумулированы за оплату за электроэнергию, от оплаты за электроэнергию. Конечно, для нас это очень серьёзная и большая нагрузка финансовая, но, тем не менее, взятые на нас обязательства, мы их должны как бы, ну, завершить. Раионцыԥхьаӡа имҩаԥысуеит еиуеиԥшым арҽеиратә усурақәа, ихдыркәшахьоугьы маҷым. Аремонт-профилактикатә усурақәа мҩаԥгоуп афымцеихшарҭа Лаҳаӡы, Бзыԥ 220 уҳәа рҟны. Иара убас Ԥсҳәы афымцеихшарҭа еиҭашьақәыргылоуп, афымца цәаҳәақәа рҿыцуп, ашьаҟа ҿыцқәа шьақәыргылоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба идҵала. Уажәазы Очамчыра араион аҟны Мықә 35 аҟны афымца цәаҳәақәа еиҳа зымчхара ҳараку, иҿыцу ацәаҳәақәа рыла аԥсахра иаҿуп. Аусурақәа хацыркын жьҭаара амза 15 рзы, рхыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу амза нҵәаанӡа. Иазгәаҭатәуп арҭ аусурақәа ирыбзоураны Мықәтәи Кәачаратәи афымцеихшарҭақәа русура шеиӷьхаз. Аҩ-фымцеихшарҭак лашарала еиқәнаршәоит Очамчыра араион анхацәа. Для проведения этих работ нам иной раз приходится отключать эту линию и обесточивать часть населения для проведения этих работ. Многие воспринимают это как ограничение. Это не ограничение. Эти все отключения связаны с ремонтом на этой линии. Абҵарамза 5, 48 шықәса раԥхьа Егрытәи афымцеихшарҭатә станциа аҟны атесттә режим ала аус аруан раԥхьатәи агрегат. Уи қәҿиарала имҩаԥысит. Через два дня уже на Ингури-ГЭС приехали делегации из всего Советского Союза, и был уже произведён официальный пуск первого генератора. После этого уже прошло 48 лет, и, слава богу, станция работает нормально, и выработали мы более 140 миллиардов киловатт-часов за этот период. Егрытәи афымцеихшарҭатә станциа аҟны зынӡа иҟоуп афымцалашара аузыжьуа хә-агрегатк. Урҭ зегьы рымчхара 1300 мегаватт рҟынӡа инаӡоит. Аԥхынтәи аамҭазы агрегатқәа зегьы аус дыруеит. Аӡын акәзар, хԥа мап шьба, ақәыӷәӷәара зеиԥшроу еиԥш. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адица Саӷариаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашьха ақыҭа Ԥсҳәы афымца станциа азы амыруга ҿыцқәа нагоуп. Аспециалистцәа афымца станциа ахыбра аремонт хдыркәшеит. Уажәы афымца мҩангагатә цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи рышьақәыргыларазы аусурақәа цоит. Ԥсҳәы ақыҭан афымцатә цәаҳәақәа реиҭарҿыцра мҩаԥысуеит нанҳәа мза 18 раахыс. Афымца станциа ахыбра рӷәӷәоуп, агенераторқәеи атурбинақәеи еиҭашьақәыргылоуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аенергетика аминистрра. Имҩаԥысит адепутат Резо Занҭариа зхадараҿы дыҟоу аекономикатә политикеи ареформеи аинформациатә технологиақәеи рзы аилак аилатәара. Уахь ааԥхьара рыман Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Логәуа, убасгьы атуристтә еилахәырақәа рхадацәа, атуризм иадҳәалоу ауааԥсыра. Амш аусхәаԥштәаҿы иқәгылан атуристтә хырхарҭа азакәан апроект аԥсахрақәа алагалара, убасгьы аҳәынҭқарратә ахәқәа реиқәыршәара иазкыз азакәан. Аминистр иганахьала иазгәеиҭеит дара аиҿкаара ишаҿу иҿыцу азакәан апроект. Уи адкылара азухар, иҟоу аус зуа апроект ахаҭыԥан иҟалоит. Уи хьӡыс иаиуеит ҳаамҭазтәи атуризм ҳәа. Хықәкыс иҟалоит аҳәынҭқарра аганахьала альготтә кредит аҳасабала имаҷу асасааирҭақәа рыцхраара. Аџьынџьтәылатә еибашьраан Владислав Арӡынба ирезиденциа ахьыҟаз Гәдоуҭа ақалақь аҿы игылоу аҩны амузеи алырхуеит. Иахьа уаҟа арыцқьаратә усурақәа ирылагеит. Аҩны амузеи алырхырц ихатә харџьала иаахәаны аҳәынҭқарра иеиҭеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Гәдоуҭа агәаны Кьаразаа рымҩа 93-тәи аҩнаҿы ҩнапыкла арыцқьаратә усурақәа нап дыркуп. 1910 шықәса рзы игылаз аҩны аахәаны аҳәынҭқарра иеиҭеит Бадра Гәынба. Гәдоуҭа ақалақь агәҭа игылоу аҭоурых ҵакы змоу ахыбра Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба Аԥсны аԥхьаҟатәи аԥеиԥш аӡбаразы аҵак ду змаз азҵаарақәа ахьиӡбоз абри аҩны ахыбраҿоуп. Насгьы иазгәасҭар сҭахуп, абри аҭыԥ абыржә ҳахьгылоу абраҟа диҿцәажәон аурыс журналист Караулов. Ари ижәбо аинтервиу аибашьра анцоз Аԥсны акәым, уи анҭыҵгьы аинтерес кны иахәаԥшуан, ҳаӷацәа акыр изыргәаҭеиз еиҿцәажәарахеит. Ну, я, во-первых, благодарен за такую возможность, вот, высказаться. К сожалению, ранее нам такой возможности не предоставляли, потому что есть совершенно определённые силы, определённые круги, которые не заинтересованы в том, чтобы правда об Абхазии была известна как можно более широкому кругу людей. Вопрос главный. Когда кончится эта война? Я думаю, для того, чтобы ответить на этот вопрос, необходимо ответить на вопрос о том, почему она началась здесь, в Абхазии. Ҳаԥхьаҟатәи аԥеиԥш азҵаарақәа рыӡбара ахьымҩаԥысуаз ҭоурыхтә ҭынханы иҟоу ари ахыбра иахьа Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи аҳәынҭқарратә Аџьынџьтәылатә еибашьра амузеи иадлоит. Гәдоуҭатәи аҳәынҭқарратә музеи, Аџьынџьтәылатә еибашьра амузеи иафилиалны иҟаиҵаразы ҳәа, иара ииуристцәа абыржәы уи адокументқәа ирҿуп, ахыбра рыцқьара иаҿуп, аҩныҵаҟа иҩналеит, иҭбааҭыцәӡа, ҭоурыхтә хәышҭаара дуӡӡак аатуеит иаарласны, убри аҟынтә шәызегь ажәлар шәыхьӡала иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Аԥсны Ахада. Иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп аҳәынҭқарра ахада, абри ианиаҳа, нас абри ателехәаԥшрала инышәҭ, абри шьаҭанкыла абри азҵаара аашьҭыхны аӡбара дахалагаз, ари сабаԥуп аԥсышәала иҳәозар. Ари аҟазаара-аҟамзаара ҳанбжьагылаз, ҳразҟы хрыӡбоз, уахгьы-ҽынгьы ҳразҟы хрыӡбоз, ауаа зегьы зыдԥшылоз амни аҩны иахьа уажәраанӡа иқьынҭажәны иахьыҟаз ари рыцҳара ду. Иазгәаҭатәуп ҩымчыбжь раԥхьа ари ахыбра дшаҭаахьаз Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аҩны ахыбра гәаҭаны дцахьан, аибашьра иалагаанӡа уи аԥхьа ари аҩны аԥшәмацәа аман. Аԥсны Ахада урҭ ԥшааны иааихәеит. Араҟа иаман дара аԥшәмацәа, аибашьра иалагаанӡа абра ауаа рыԥсы ршьо ауадақәа ыҟан абри аҩнаҿы, аибашьра ианалага, иара ара даныҩнала, ара дыҟан. Убарҭ дрыԥхьеит, ҩыџьа аԥшәмацәа иҟаз, ирҳәаз ахәԥса риҭеит аҳәынҭқарраҿын, иара аҳәынҭқарра абаланс аҿы иқәдыргылеит. Гәдоуҭатәи аҳәынҭқарратә музеи, Аџьынџьтәылатә еибашьра амузеи иафилиалны иҟаиҵаразы ҳәа. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Демир Гамсаниа иажәақәа рыла, атәыла анапхгара ирырҭаз анапынҵақәа инарықәыршәаны, иахьа аҭоурыхтә хыбра акапиталтә ремонт азуразы апроект-сметатә документациа аус адулара нап аркуп. Сегодня поступила задача приступить к разработке проектно-сметной документации на капитальный ремонт здания. Здание у нас 905 года, это объект историко-культурного наследия. Уже специалисты управления капитального строительства приступили к расчистке территории для того, чтобы полноценно разработать документацию. В кратчайшие сроки будут выполнены все поставленные задачи, после чего специалисты приступят к восстановлению объекта. Всё будет сохраняться в историческом виде, как это было предусмотрено с самого начала. И опять-таки, учитывая, что это здание историко-культурного наследия, всё должно быть в первозданном виде. Иҳәатәуп, ари аҩны 32 шықәса аӡәгьы дышнымхоз, аҩны ҿыпны аԥхасҭахара иаҿын, аха излагаз аусқәа ирыбзоураны, иаарласны аҩны музеины аҭаацәа аднаԥхьало хыбран иҟалоит. Адица Саӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Ҭарашь Ҳагба Самара имҩаԥысуа 13-тәи жәларбжьаратәи Урыстәыла аспорт ҳәынҭқарра захьӡу афорум далахәуп. Иара иазгәеиҭеит аԥсуа традициатә хәмаррақәа амилаҭтә хаҿра аиқәырхаразы ирымоу аҵакы. Иара убасгьы 2024 шықәсазы БРИКС ахәмаррақәа Аԥснытәи акоманда амедалқәа быжьба шаиуз. Мықә ақыҭан иаатит «Агәабзиара амаршрутқәа» захьӡу афестиваль. Аусмҩаԥгатә еиҿыркааит Аԥсны акомандеи Урыстәыла алшарақәа ртәыла аплатформеи. Афестиваль еиднакылоит апроект «Аԥсны асасдкылара» аконкурс алахәылацәа. Апрограммаҿы иарбоуп маланыҟәала аныҟәара, аралли, амилаҭтә фатәқәа, амузыка, акамбашьқәа рферма аӡыргара уҳәа ирацәаны ахырхарҭақәа рыла аусмҩаԥгатәқәа. Афестиваль аатит Аԥсны мрагыларатәи ақыҭақәа рҿы. Иара убасгьы апроект хықәкыс иамоуп арҭ араионқәа рҿы атуризм аҿиара. Иазгәаҭатәуп афестиваль шаартхо 2026 шықәсазы. Иахьатәи амш азы уи ԥышәаратә фестивальуп. «Агәабзиара амаршрут» захьӡу афестиваль ҳтәылаҟны раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит хықәкыла Мықә ашҭаҟны. Уи иалахәуп апрофессионалцәа, аспортсменцәа инарҷыданы ҷыдала аспорт згәы ззыбылуа ауааԥсыра зегьы. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҟны иаатит «Агәабзиара амҩақәа» захьӡу афестиваль, уи аԥшьыргеит Аԥсны акоманда алахәцәа. Мықә, Ҭхьына, Арасаӡыхь амҩақәа ирнысит иааиуа ашықәс лаҵарамзазы аспорт-туристтә кластер амҩаԥгаразы уажәтәи афестиваль гәаҭарак аҳасабала еиҿкаан. Ари апроект хықәкыс иамоу атәы дазааҭгылеит Гьаргь Габуниа. Сгәы иаанагоит, хырхарҭас иамоу убриоуп, Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аиҭашьақәыргылара, абри атуризм аиҿкаара, атуризм арҿиара, иара убас ақыҭа анхамҩаҿы абра знапы алаку инхо ауааԥсыра рхы аладырхәырц абри аус. Аԥсны акоманда еиҿнакаауеит аицлабра иахьӡуп «Гостеприимная Абхазия» ҳәа изышьҭоу, убра иалаҵан, иалагалан еиуеиԥшым заиавкақәа ҟаҵан, абра инхо рганахьала убри аконкурс аҩныҵҟа ироураны иҟоуп аԥаратә цхыраара, убри рхы иархәаны абри зыӡбахә ҳамоу агәабзиара амҩақәа ҳәа ҳазҿу акәша-мыкәша иҟаҵахоит еиуеиԥшым аҭыԥқәа, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа, акрыфарҭақәа, иҟаҵахоит еиуеиԥшым ауаҩы аԥсуа культура ибаратәы, ауаҩы аԥсуа нхашьа ибаратәы, абас еиԥш аҭагылазаашьақәа аԥаҳҵарц, ажәакала иуҳәозар, абри зегьы комплекск аҳасабала абас ҳазнеиуеит, иахьатәи аусмҩаԥгатә зызку абри ауп. Афестиваль апрограмма иалан амаланыҟәара, скандинавиатәи аныҟәара, автоиԥхныҩлара, анаҩсгьы еиҿкаан аҳауа иалало анкьа ԥышҭа ақәтәара, аконцерттә программа. Афестиваль иаҭааз зегьы амилаҭтә чыс рыдгылан. Имҩаԥысуа ахҭыс афестиваль амҩаԥысра раԥхьаӡатәиуп, уажә ааигәоуп ианҳаҳаз, Аԥсны акоманда еиҿыркааз аҿар иҭабуп ҳәа расҳәоит, еилахәны зегьы абра еиуеиԥшым ахқәа, ахәмаррақәа Мықә ақыҭа иахьалырхыз, амаршрут илыргаз, ари амаршрут здоровье, ҳагәабзиара амаршрут ахьӡуп, ҳаԥхьаҟагьы иҳахәоит ҳәа даара сгәы иаанагоит. Ажәлар гәаҳәарыла ирыдыркылеит, зегьы хәыҷла-дула еизеит, иахәаԥшуеит. Баслахә ақыҭа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аамҭақәа рзы еиҿкааз аҳаирбаӷәаза аҭыԥ аҟны ҳаирплан тәеит, уантәи аԥырҩцәа Мықә ашҭаҟны идыртәеит. Даҽа џьоукы Хамаланыҟәала 10 километрак Мықә ақыҭа иалсит. Дара зегьы ихадоу аҭыԥ аҟынӡа иааит. Ауаа еизаҳгеит, велосообщество Райт Байк ҳәа ахьӡуп, иҳамоуп, есышықәса имҩаԥаҳгоит амаланыҟәатә мероприатиақәа, амаланыҟәатә спорт азҿлымҳара даара аҵак ду амоуп иахьазы. Ашҭаҟны еизаз зегьы иддырбеит аҟазаратә қәгыларақәа, амоторныҟәцаҩцәеи амашьынарныҟәцаҩцәеи ашҭа иҭагьежьит, рышьҭа анырҵеит. Эта машина Subaru Impreza, японская машина. Это очень мощная машина, очень. Её стоимость, вот вы видите, да? Не знаю, насколько она, это 3 миллиона. Мы его пригласили из Майкопа для того, чтобы протестировал трассу, которая у нас есть, мы выбрали для ралли. Протестировать и, естественно, показатели всем этим, чтобы праздник, команда Абхазии, команда президента вот это всё организовывает. И мы решили, опять же, приехать сюда, и чтобы люди увидели, что такое спортивная машина, как она вообще, что она может, в чём её сила. На этой машине мы будем организовать вот ралли, именно ралли. Да. А ранее вы принимали где-то участие вот на этой? Конечно. Вот сейчас он в субботу едет опять на ралли в России, в Ростове. В Ростове будет ралли. А какие-то престижные гонки? Чемпионат России. Мықә ашҭа еиҿкаахаз афестиваль ныҳәа дук ирзаҩызахеит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Арахь иааит ааигәа ишьҭаз ақыҭақәа рҟынтә аҿар. Лабҿаба ирбоз зегьы гәахәарыла ирыдыркылеит. Аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш Урыстәылантәи иааз асасцәагьы. Урҭ рыбжьара иҟоуп лымкаала афестиваль иахәаԥшырц иааз. Фестиваль — это очень здорово, потому что здесь на самом деле отображается, ну, потенциал Абхазии. То есть есть молодые люди, заинтересованные, чем-то увлечённые. Это, собственно, здесь и отображается. Агәалаҟазаара бзиа зцыз аусмҩаԥгатә алахәылацәа зегьы аамҭа бзианы ирхыргеит. Асида Саӷариаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аефир аҟны иҟоуп Аԥсуа телехәаԥшра. Абас ҩнаҭацыԥхьаӡа иҩныҩит раԥхьаӡатәи адиктор лыбжьы аԥсышәала. Иахьа, абҵарамза 6 рзы, 47 шықәса ҵит Аԥсуа телехәаԥшра аԥҵоижьҭеи. Абри амш аҽны аефир ахь иҭыҵит раԥхьатәи адырраҭара. Ари ахҭыс ҟаларц азы ҳажәлар акыр шықәса иазықәԥон. Раԥхьаӡа аефир ахь иҭыҵуан 15 минуҭ, анаҩсан сааҭбжак. Ахәашьара уадаҩуп уи ахыҵхырҭақәа рҿы игылаз ауаа рџьабаа. Араҟа иӡбатәыз рацәан, акадртә зҵаарақәа инадыркны атехника аҟынӡа. Зегьы еиқәыршәаны, еиҿкааны иҭысуеит жәлар рҿахәы зҳәо Аԥсуа телехәаԥшра. Убри аахыс иахьа уажәраанӡагьы инанагӡоз ахықәкы иацәхьамҵкәа иааиуеит. Акыр шықәсқәа аус зуа ажурналистцәа рԥышәа рымардоит аҿарацәа. Еиҳа-еиҳа рыҽдырҭбаауеит атематикатә дырраҭарақәа, аус руеит зус бзиа избо, абаҩхатәра злоу апрофессионалцәа. Рус бзиа ирбоит, избанзар, ус иҟамызҭгьы, 47 шықәса ҭыԥк аҿы аусура залыршахомызт. Ашьаҭаркыҩцәа ридеиақәа еихаҳауа, иҿыцу аартрақәа рымҩа иануп. Ҳазҭагылоу аамҭа иашьашәало, ауаажәлар рырҭахрақәа ирықәшәо техникалагьы, кадралагьы реиқәыршәаразы мҽхакы ҭбаала аусурақәа цоит. Атәыла ахада Бадра Гәынба Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аусзуҩцәа Аԥсуа телехәаԥшра аԥҵарамш рыдиныҳәалеит. Ателехәаԥшра ҳтәыла аҭоурых ҿыц аҟны иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит. Аԥсны ауаажәларратәи акультуратәи ԥсҭазаара иахәҭакны иҟан. Ҳажәлар ирхыргаз ахҭысқәа ирхаанын, урҭ ирылахәын ҳәа азгәеиҭеит ахада. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра ашықәсқәа раан ателехәаԥшра аусзуҩцәа инарыгӡоз ароль дазааҭгылеит. Иахьа ателехәаԥшра ҳтәыла аԥсҭазаара саркьаҵас изныԥшуа ҳәынҭқарратә усбарҭак аҳасабала ауаажәларра ргәаанагара ашьақәыргылара, амилаҭтә хаҿра ашьақәырӷәӷәара иазкуп, аҵак дуӡӡа змоу аус анапы иануп. Гәахәароуп аколлектив есааира иахьацло ҳаамҭазтәи атехнологиақәеи азнеишьақәеи знапахьы иаазго аҿар ҳәа азгәаҭоуп адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Ателерадиоеилахәыра анапхгареи аусзуҩцәеи ателехәаԥшра амш рыдиныҳәалеит аԥыза-министр Владимир Делба. Амилаҭ телехәаԥшра аԥҵара, ари аԥсуа жәлар асовет аамҭазы имҩаԥыргоз амилаҭ хақәиҭратә қәԥара алҵшәа хадақәа ируакуп. Убри аахыс ззанааҭ ҟазара ҳараку ажурналистцәа биԥарала еимдо иааргоит ҳтәылазы хадара злоу аус, ихьыԥшым адемократиатә ҳәынҭқарра аргылара, амилаҭтә телехәаԥшра аизырҳара. Иахьа аԥсуа телехәаԥшраҿы аус руеит имаҷымкәан ахыбаҩ злоу аҿар. Урҭ иаԥырҵоит аинтерес зҵоу апроект ҿыцқәа. Ҳауаажәлар есыҽны иазыԥшуп шәара шәҟынтәи иҵабыргу, ихарҭәаау, ганрацәала иҭҵаау аинформациа. Шәара шәзанааҭтә уалԥшьа ламыс цқьала инашәыгӡоит. Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыра рыхьӡала иҭабуп ҳәа расҳәоит арҿиаратә еилазаара аинженер-техникатә маҵзура аусзуҩцәа. Ишәзеиӷьасшьоит аихьӡара ҿыцқәа. Абас аҳәоит адныҳәалара. Ажурналист изы зегь раасҭа ихадоу ахәаԥшҩы ихәшьара ауп. Уажәы ишәыдаагалоит есыҽны аԥсуа телехәаԥшра иахәаԥшуа ргәаанагарақәа. Аԥсуа телехәаԥшра аԥсуаа ҳзыҳәан кыр иаԥсоуп. Уи аныҟамыз, дара ауадаҩрақәа ыҟан. Иахьа иҟало, уаҵәы иҟало, уаҵәашьҭахь иҟало зегь ҳаҳәаны, ҳҽазыҟаҵаны, ҳҽырхианы, зегь рыла ҳаиқәшәаны ҳазцо иароуп. Сара сзыҳәан ҭаҳмадак ишьацықәра маҷӡам, дара сеигәырӷьоит. Дара сеигәырӷьоит, аусзуҩцәагьы бзиахәхоуп. Сара зныкгьы бжьы сиҭом, сахьыҟазаалакгьы уи анаацәырҵуа уа стәаны сахәаԥшуазар. Саҭашәымҵан иахьа. Иаҳзеиӷьашьарц ишәҭахи? Сароу? Иахьатәи амш бзиа иҟоу, иԥшӡа ишыҟоу, илашаӡа ишыҟоу еиԥш, аԥсҭазаара лаша, абзиара ҟало, ҳҵеира маншәалахо, ҳакәша-мыкәша иҟоу аибашьрақәа аҵыхәа ԥҵәо, ахәыҷқәа раазарада хьаа ҳамамкәа ҳара ҳажәра бзиахауа, ҵеимш диуа, ҳқыҭа мацара акәӡам, Лыхнашҭеи Мақәашҭеи ҵеимш диаат ҳәа шәҳәаратәы абри сҭахуп. Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра 47 шықәса ахыҵра шәыдысныҳәалоит, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Аԥсуа телехәаԥшра амаҵ азызуа, иазааԥсо, иара напҵаза аҽны инаркны иахьа уажәраанӡа аус зуа, урҭ абиԥарақәа еиҵырааӡаз аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа зегьы, шәхы-шәгәы бзианы, шәажәабжьқәа бзианы, ҳауаажәлар рыҩныҵҟа, ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа, уи анҭыҵгьы иҳадыжәгало ахҭысқәа, ажәабжьқәа зегьы бзианы ԥшӡала ҳаибабалааит. Абзиара шәымаз, гәык-ԥсыкала. Адунеи ахынӡанаӡаанӡа нцәахәык дыҟоуп, аха Гагра ахатәы нцәахә, асазқәа рынцәахәы дамоуп рҳәеит, абри адоуҳа мчы амоуп, убри шыҟоу Анцәа иҟаиҵааит. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьа убри еиднакыло зегьы. Сара схаҭа аԥсуа телехәаԥшра сара сзыҳәан иԥсҭазаароуп, сгәеисбжьоуп. Сахьыҟазаалакгьы сҽахьызкӡоит. Иара ала иалагоит аԥсуара. Ҳара ҳҿар рзыҳәан иԥсабаратәу адоуҳа џьбара амоуп, ааӡаратә ҵакы ҭбаауп, ҳәашьа амамкәа иара убас еиԥшоуп ишыҟоу. Нас абарҭ арубрикақәа имҩаԥыжәго роума, иаҳҳәап, аҿар ахатәы бызшәа иазкума, аԥсуаа рымҩа шәҳәома, урҭ зегьы еидкыланы, еизганы иуҳәозар, ари хә-томкгьы ирҭаӡаӡом иара иахнагахьоу, уи шыҟоугьы, ишыхьанҭоугьы, иахьа шәара шәызҭагылоу иаҳа ихьанҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, аԥсуа телехәаԥшра иазымӡырҩуа даара ирацәаҩуп, агха рымоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аԥсуа телехәаԥшра ҭаацәарацыԥхьаӡа иахәаԥшуазар, рхәыҷқәа рыманы, абри даараӡа хшыҩзышьҭра аҭаны иазыӡырҩуазар, рхәыҷқәа аԥсуа бызшәа абриаҟара изырҵогьы ыҟаӡам. Убри аҟнынӡа ҳара ҳкорреспондентцәа роума абарҭ, абри аҭыԥҳацәа имҩаԥыргақәа роума, шьыжьыла абарҭ иҟақәа роума, абри зегьы ааӡаратә, абри ҳаԥсуа телехәаԥшра ала иалагоит аԥсуара, абри аԥсуара инарҭбааны ианыԥшуеит. Убри аҟнытә зегь рыла иҿырԥшыгазароуп. Абызшәа аҳәашьа аҟноумагьы абарҭ азхәыцрақәа бзианы ирымоуп, ирымоу иҵегьы иацырҵароуп. Нас сара исҭахуп абарҭ ҳҭыԥҳацәа, ишыжәбо еиԥш, аԥсуа ҭыԥҳацәа рҽеилаҳәашьа шыҟоу еиԥш, убыс еиԥш ианцәырҵуа агәахәа дуӡӡа ҳнаҭоит. Ари иҿырԥшыгоуп зегь рыла. Ахшыҩзышьҭра Аԥсны хынӡанаӡааӡо, аԥсуа дара кәыцқәа роума, абарҭ арубрикақәа рацәаӡаны иҟоуп ааӡаратә ҵакы змоу, убри гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит. Акыр иаԥсоу аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи шәара ишәызку амш дуӡӡа. Аԥсуа телехәаԥшра аҭоурых дуӡӡа змоу, уи иацаатит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Ари еихаҳара дуӡӡоуп аԥсуаа ҳзы. Иахьагьы ишааиц иааиуеит аԥсуа телехәаԥшра, агәеисыбжьны игоит, уи ҳара ҳзыҳәа акыр иаԥсоуп. Сара ахәаԥшҩык иаҳасабала исҭахуп азеиӷьашьарақәа шәымазарц ирацәаӡаны, шәааԥсара шәџьабаа зду абри аԥсуа телехәаԥшра еснагь аизҳара амҩа иахьану зегь зеигәырӷьо еиԥш саргьы сеигәырӷьоит. Ҳәара аҭахума, ирацәаҩуп аԥсуа телехәаԥшраҿы аус зуаз, аха иахьа зыԥсҭазаара иалҵхьоу, урҭ аибашьра аветеранцәа индыркны, абас еиԥш ихьӡарала дуӡӡала иаазго. Иахьа ихагылоу индыркны, аҳәынҭқарратә ус ихагылоу, уаҟа аус зуа, маҵурала иреиҳабу, қәрала иреиҳабу, ишәышьҭанеиуа иашаны рааӡаразы даара гәахәара дуӡӡоуп аԥсуа телехәаԥшра иҟанаҵо. Даара гәахәара дуӡӡоуп иахьа аԥсуа телехәаԥшра зны-зынла ҳанахәаԥшуа ишиашоу ицо адырраҭарақәа. Уи ус имариоу акы акәымзар ҟалап, аха убригьы аиҿкаара, аџьабаа шацу, абри еилызкаауа ҳреиуоуп. Сара қыҭак аҿы инхо иаҳасабала аԥсуа телехәаԥшра хаҭала иҟанаҵо еснагь иахәаԥшуа среиуоуп, исҭахуп еснагь аԥсҭазаараҿы абзиарақәа, аԥсҭазаара ду зцу, аилибакаара зцу, аҳәоуеиқәшәара зцу аԥсуа телехәаԥшра еснагь абзиарақәа ааԥыхьашәарц. Ҳәара аҭахума, шәара шәлафахәгьы акыр ишьҭыҵаат. Уи ацзароуп аусура, убри аҿгьы аихьӡара бзиақәа шәымазарц сҭахуп. Ҳаҭыр зқәу аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа, иахьатәи амш лымкаала шәара шәзыҳәан даара акрызҵазкуа мшуп, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ари амш. Иҟалааит аԥсҭазаара еснагь шәҭыхымҭақәа абзиарақәа ирызкны, хымԥада, ҳҳәынҭқарра азыҳәан ари ателехәаԥшра даара акрызҵазкуа телехәаԥшроуп. Иахьа ашьыжь инаркны аахәлаанӡа аԥсуа бызшәа ҳаԥсынра иқәыҩларц азыҳәан аԥсуа бызшәа ателехәаԥшраҟны ауаа ирбарацы абри аҟны даара шәџьабаа дууп, убри шәџьабаа бзабааны ишәԥылааит. Шәызхәаԥшуа бзианы, ишәаҳауа бзианы, иныҟашәҵа-ааҟашәҵо бзабаала шәԥыло Анцәа шәхаҵы, ҳазшаз иоуп зымчу. Иҳаҭәазшьазгьы аҩыза аҭагылазаашьа ҳхатә телехәаԥшра ҳауратәы, ҳгәы иҭоу, ҳгәаҿы иҭоу, ҳазышьҭоу инацәырганы ианаҳҳәаратәы Анцәа иџьшьароуп, ҳахәаԥшуеит, ҳаигәырӷьоит ихҳамоу, иҵегь-иҵегьы ҳаихқәазар ҳҭахуп, иҵегь-иҵегьы абри Аԥсны иҭызгаша, Аԥсны амҩа зқәылаша иалацәажәалар еиӷьхон. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Ахәаша, аԥҵара 7 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 7-12, ҽынла 19-24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡҟәандара 17 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.